Kagitene o kau nabo abunge ba kaunti ya Meru ni bagwetete mucemanio juju jwa igoro juria kinya bo barari kiiju ta aibu inene, bakiuga kiria kiraumirire ni nthao na nthoni nyuma ya atongeria kwambiriria kugeranira migambo mbere ya rais na munini wawe. Abunge baria baraniritie na Weru TV bariuga ati Gavana Kawira, Mpuru Aburi na MCA bamwe barambiririe gucokaniria migambo, Gavana Kawira akiuga ati ni mubunge uju wa Tigania East niwe ugweketha thirikari yawe, untu buria Mpuru areganite nabo. Boniface Mongera naraniritie na MCA na abunge baba na atutumira rugono ruru. Abunge ba Meru baria twaraniritie abo ntuku ya naarua, ibatwithuritie uti gintu kia maana kana gia kiriki kirarikano gatigati ka Rais Ruto na atongeria ba Meru ntuku ya igoro ikarone bia Rais rutere rwa Nakuru. Abunge baba bariuga Rais Ruto araitirwe itinda na muthia muthiene onwa mbicha imboru. Ambuge igoro ichai aki turetere kunyua State House na gukethia president na baria bakumenana bamenanira no, na gwatuika tweta kwanika, tuuga mbio kwanika nguo cietu cia ruko kiri ageni. Igoro gutari na mantu amea ya kwariria mono, nontu turethire twaringie tuma sana. Very unfortunate. It was very unfortunate. Twabwitwa gwita ugu atongoria bangi betaa, bakandeliberate na bitu kwenda. Ni ki na ki na ki. Lakini we made a blunder, tweta ku display our differences. Itinda na mbicha imboru nirikana kumania gucokania kwa miario gatigati ka Gavana Kawira Mwangaza na MCAs bamwe, na kairi Gavana Kawira Mwangaza na mubunge Mpuru Aburi. Kuringana na nteto iria twei, ni antu baria barari ku na itina mikiri kana minga, cirone Gavana Kawira Mwangaza gukira kwaria, na araugire naete MCAs bonthe ba bunge kaunti ya Meru milioni 10 cia gwita ngugi kiri wondi ciao, na inya bamwe kambuni icio cithiritwe cikinenkerwa kandarathi ndene ya kaunti iji ya Meru, untu buria burarumire MCAs bamwe bambiria kunung'una, na kia muthia muthia bambiria kuringa ituma bakiuga Gavana Kawira Mwangaza na batijaniritie na atenda ubona. When the MCA and the governor, they that, na Mpuru nwe na Kawira au na mburugano ciao, it wasn't that healthy. Na iturembarasire Mheshimiwa Deputy President, nontu turete twonania batwi ngugi iria aitire kurita, atarutire ithira, na atwiritwe inya na inya thaa inkugwire. To me, it was a waste of time. Nio mpumba kuuga nontu munene, Deputy President ara arakinyire na atuchallengire uria bara baraejawa kanya ka kwaria ri, ka bati kwariria mantu, i nontu weta mucemanio juu atabwaragia bwinthe. Kwi bara bethira batari bakwaria. Na araturirie aturia bwa antu abwaririe mantu jaria jagatethia Meru. Buretere undu o iria ciai. O gituma o giki nokio kiraringirwe kagitene ka MCA Mwendari kwaria, riria Rais Ruto akairwa gutina ngwataniro gatigati ka Gavana Mwangaza na MCAs ba bunge kaunti ya Meru. Gutira thongi. Nontu inya ya deputy governor, ntironire iki gitine kiria abwiri gwikwa kana na aria bakara mbere. Na kinya introduction ntiraigua akigwetwa. Ibara babwiri umugweta. Kwou Meru twi ndwene mbii, tiga Murungu agatethia, ikio kiumba utwita ndwene. Nontu kinya MCAs riria kethira ija ibarateta bakiugaga kwi bamwe micemanio gwitwa batitwe, na bangi baka discriminated. Kanya ka Rais Ruto ga kwaria nako, atiraria kinya untu bumwe bwa kimaendeleo gukonia kaunti ya Meru, araberire aki bethirwe begwatanira na baria kugwatanira, abaturira nkang'i, no ingo akethirwa imenyo uria akethirwa agitira antu ba Meru ngugi, ati ukurukira kiri bo. Ikumania ni makania biu nandi, mucemanio jurathithikire gatigati ka Gavana Kawira Mwangaza na MCAs bamwe na nyumene baringwa mbica. Na batu mea tugarite ita riraya mono, mbua u mwanka tutona appointment iu. Appointment ya igoro ka twatere, na turenyangirie. Nontu inya munene uti untu inya acoki inya buri kwakua nkea nthithia wa bu na bu na bu, atwire tu anjendewe, na uria wita ngui ciawe Kenya, nontu batwi turambirie na mpathukano iria twi nacio, na baria twatanitie na disagreement. Antu baina icharli sana kana utheti, batiethagirwa baita mbere. Na kwita mbere no mwantu kwithirwa kwina amani, nikenda Meru ikomba kumove ura kwairite. Mucemanio juju naju juretitwe Gavana Kawira Mwangaza gukurukira DP Rigathi Gachagua, urarombete Rais Ruto ethirwe ku. Najo kuremwa guciara matunda nontu bwa sarakasi, kuririkana abunge ba Meru barathiurunkire kairi nyuma bamuromba Rais Ruto abathithirie gikaro kingi. Na Rais Ruto naretikaniriria abo na kwa mucemanio jukithirwa jwibangwa either mwambiririo jwa mweri jutwitite kana gatigati ndene ya kaunti ya Embu. Nkiripotera Ntoshero TV kuuma aja king'inang'inene kinene kia mucucu Nairobi, mbita Boniface Mongera.